Nodwedd amlwg o'r gyfrol yw pa mor ddarllenadwy a chlir yw hi. Wedi ei chyhoeddi mewn print reit fras, mae'r penodau yn dilyn hanes bywyd OM yn gronolegol, o ddechrau'r daith hyd ben y daith. Yn ychwanegol, ceir ôl nodiadau a mynegau hynod ddefnyddiol. Pleser pur hefyd yw gweld cynnwys cymaint o luniau rhagorol yn darlunio gwahanol gyfnodau yn ei fywyd. Dyfynnir llawer allan o lythyrau, dyddiaduron a chyhoeddiadau OM. Ac mae cael person ei hun yn siarad â ni drwy gyfrwng yr rhain yn ychwanegu rhyw agosatrwydd rhwng y gwrthrych a'r darllenydd. Wrth ddarllen yr hanes, ni allwn lain a rhyfeddu at gyreddiadau aruthrol OM fel ysgolhaig ac am y parch mawr a oedd iddo ymysg mawrion byd ysgolheigaidd Rhydychen.